Baka ulan. Ulan kayo sa panahon for today. Huh? Ulan. Rain. It's raining. Ulan to tayo. No. Ulan. Ulan. Kaayo. Kaayo. Oh, that one. Ulan to ayo. No, there's no T. Ulan kaayo. Ulan to ayo. Sobrang lakas ng ulan. And then, are you ready? Okay. Ulan kaayo. Very good. Ulan daw kaayo. Ulan kaayo. Dito muna tayo. Diba, darling? Okay, darling. Oh, sobrang basa, oh. Sobrang basa ba? So, basa kay ka, oh. You're so basa ba?